El juego de teclas PBT de 135 teclas japonesas ofrece una amplia compatibilidad, adaptándose a la mayoría de los teclados mecánicos ANSI-US y a cualquier interruptor con eje en forma de cruz. Estas teclas están fabricadas con material PBT de alta calidad y cuentan con un revestimiento antigrasa que garantiza una durabilidad excepcional y una experiencia de escritura agradable. La tecnología de sublimación de sin color asegura el color penetre profundo en las teclas, evitando el desgaste y manteniendo el diseño vibrante durante hasta 10 años. El perfil cereza de las teclas proporciona un diseño ergonómico que facilita la escritura prolongada sin causar fatiga. La instalación de estas teclas es sencilla gracias al extractor de llaves incluido y al diseño de enchufe en forma de cruz que permite un reemplazo fácil y seguro. Al adquirir este producto recibirás un completo juego de 135 teclas junto con un extractor de llaves, ideal para personalizar tu teclado mecánico.